queremos difundir. Ndaha'éi voíngo pe kuatia atã. Péa ko nde'iséi voi mba'eve. El kuatia atã ko sapy'ánte ikatu jajogua avei ajépa. Ha katu pe mborayhu jaguerekóva ápe ndajajoguái. El amor hacia nuestra cultura acá en Colonias Unidas ndaha'éi péicha péichante. No es fácil dar clases de idioma guaraní. ¿Sí? Rechazan rotundamente sapy'ánte che chepochy ha'e chupekuéra aníke pende pende kangy porque empiezan 20 opyta dos. Ajépa. Y así por qué? Porque somos tan, no quiero decir ignorantes, pero pareciera que tenemos vergüenza ñatĩvaicha ñane ñe'ẽre. Ha mba'ére piko umíva oikóta ñanderehe? Ajépa karai David, nunca, nunca eso debe ocurrir. Márõnte jahejava'erã tapykuépe ñane mba'eteéva, jaguerahava'erã ojoykére mokõi ñe'ẽ. Ha katu ñande jaikuaaháicha ha'e voi he'i peteĩ tetã jaguerekóva mokõi ñe'ẽ, ñe'ẽte, ñe'ẽtee oficial, el guaraní y el castellano. Ha mba'ére piko ñande castellano-nte ha ñane mba'eteéva jagueraháta amoite mombyryve ha sapy'apy'ánte aipuru, sapy'apy'ánte añe'ẽse, sapy'apy'ánte amosarambi umi mba'e ñane ñe'ẽ guaraníme. Ndaha'éi péicha. Akóinte ára ha ára, ára ha ára jajapova'erã ñane ñe'ẽre, ñane mba'eteére opaite mba'e. Ñane rembi'u, ñane purahéi, ¿sí? Todo lo que nosotros hacemos en la sala de clase ha ápe oĩ avei hína mbo'ehárama doctor David. Ha katu sapy'ánte che ha'e mba'ére mbo'eharaháicha avei ha'eteku voi nome'ẽséiva. ¿Qué, ¿Qué tan difícil es instruir a los niños en su propia cultura, su propia identidad? Ñandéngo paraguayo, ndaha'éingo ambue mba'e. Inclusive che aguerekóva mi marido Tischler ha che katu che membykuérape Hale, aníke peñembotavy, por lo menos me van a entender y no me rechacen nunca. Y eso debe ser para todos y todas. Nunca, nunca dejar fuera. Ha ápe Colonias Unidas-pe jaikuaámo voíngo, ñandéko ndaja'éi aníkena peñe'ẽ pene ñe'ẽ mavavépe, alemán-pe, brasilero-pe, japonés-pe, nambre ko'ág̃a katu ruso mante ko ohenuhe. Pero nosotros no podemos dejar fuera eso. Nunca podemos dejar fuera. A mí he'i aku che, che sy chembohasy, chembohasy roñembotavy. Amoite huguapegua paraguayoite. Ha he'i, chéko ndaikuaái guarani ñe'ẽ. Ndaha'éi upéicha. No le da el valor que tiene que darle. No le da la importancia que es nuestro. Yo amo añe'ẽkuaa alemán-pe, añe'ẽ avei inglés-pe, pero che, che ñe'ẽ raẽvete, raẽvete, ahahápe amoinge guarani ñe'ẽ. Ahahápe. Entonces, eso yo les pido a estos cuatro licenciados que hoy se reciben, que dieron excelente defensa de tesis, muy guapos son. Luego los del curso básico que están iniciando, omoñepyrũva hína hikuái, peñemombaretéke, aníke ñanekangy, ha peẽ pegueraháke opa rupiete ñane ñe'ẽ guarani. Aguyje peẽme.